Tɛɛdi, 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 malä, malä. Tëë jɔw mi tɔt mi go̱o̱r ɣöö dee ba nyiek wä mi ciɛ mar. Ciɛ mar tin te thar cieŋ thɔŋ mi. Tëë jɔw mi pay jek te mi ca record. Lo cärɛ mi ca ciɛ mani kɔn ca kä ma̱a̱ kä thɔŋ mi. Kua kä la jiök ɛ yɛn i̱ cuay gaat, i̱ cuay kɛ, i̱ cuay kɛ näk. Kiɛ i̱ cuay ɣa̱l, i̱ cuay kɛ nyɔt. Ku ram mi dɔ̱ŋ ɔmɔ la wee dee kulɛ pak di ca kɛ nyɔt di dee kɛ päl di. So jiök kɛ kɛn ji̱ rɔ cieŋ thɔŋ mi ɛ gaat naan kɛ. Kɛ gua̱a̱r dan ɛ tuɔɔk kör thi̱n, please. Mi ji̱ ram mi te thɔŋ mi rɔ cieŋ thɔŋ mi. Ci mani kɔn ma̱a̱ kɛ. Alo mi lot rɔɔdɛ dee yɛn kɛ jiök. Ɣöö dee gaat dee kɛ naan kiɛ dee kɛ wec gua̱a̱r dan ɛ te kör thi̱n. Yɛn my message ɛn ɛmɔ, message mi pay thiam piny ɛ tɛm i̱ ca record. Ŋäni kɛ nɛy ti ci ruac, cu kɛn ɛ kulɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ nyɔk ɛ la̱th kä social media nyɔk. Ɛmɛn da̱a̱n ɛ lat kɛn ɛ kɛ nɛy tin ruac gua̱a̱rdiɛn ruac kɛn thi̱n ɔ. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti ma̱a̱ kɛ Mayom. Kä jiök kɛ cuay ɣa̱li, palɛ ɣa̱li. Ku ram ɛ dɔ̱ŋ ɛmɛ la wee ni dee kɛ pal ku kɛn ɣa̱li. Ŋäni jɛn cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Bä pek ɛnɔ. Thank you ram ɛ bi ɣä liŋɔ. Kiɛ mi te yɛn kä Istanbul, bä na wän kä ca cua jɛn. Ɛn ɛ gɔaa.